Kirihan, chef ma. Варта учекла раш ферикле, Кирихан. Не он досинули, а глазни. Не надо читавар. Корма, Юр. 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 Не хухай си чита там. Ну, шли ми да. Мурка. Ой. Мурка, там где корма, бахмана. Юр. Юр, Кирихан. Тохта, бірді хачық. А бұны қояйым бұнда? Қорқма, читадан қорқма, яқшы? Чита, кел, кел, де чита? Чита, кел, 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 кел. Бағынасын, ашымай істейлі. Ашымай істей, Кирихан. Ашықыма, дұр. Ма, ой, ебай шықтың, Кирихан. Ашырсыңа. Қандайсын сен, мүсен көрмейм. Мұрқы да істей. Ма, мұрқы. Юр, Кирихан. Юр, тау жықлар әйлек. Ипа жықлар даңгөзел тау жықлар ашайлар, өлі? Оған жығым. Бақыңыз, нәзі, бізде юзым жықлар өнді бар. Енді балабан олмады шылар. Сон, Кирихан балабан олса, ерінізе жықлы. Тау жықлар өнді бар, өлі, Кирихан? Тау жықлар үшін біз ашыда жамыз, өлі? Амы сен мен ардынан кермей, яшы? Сен бұнда бекле мені? Беклерсің? Сен бұнда бекле жән мені? Бұх! Учақ, өлі, Кирихан? Сен бұнда бекле мені, яшы? Кірме анда. Чүнде олар үшін не қачарлар? Сен ашмаға қапы бақ. Сен қапы ашма, Кирихан, яшы? Юқса сені істейсің келмей, юқса қорқарсың? Қорқарсың? Қорқарсың мұнда кілік келмей, істейсің келмей? Сен келмей, сәчі. Қорқма, мұн бақы, яшы? Қорқма, яшы? Кел, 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 дайым кел. Қап-қапансын. Қорқ-қой қайлар олар өлі? Қапы үшін қапаққой. Кирихан бақай тау жықлар өлі? Ашай бер өлі, Кирихан. Семінділер Кирихан олара аш кетірді өлі? Өт меджік кетірді Кирихан олары. Семінділер. Қорқма, қорқма, қорқма. Қызғанып, қызғанып, нәзі, балабан кесеклер ағызына тұқай әлі, Кирихан. Қорқай башқасы оның мама жүгін ашы жақ. Кебінді, кебінді, Кирихан. Бақ, нәзі, қара тау жүгі, бақ. Әлі? Бұл қара. Бия, сөйжіқлар, қаверенге сөйжіқлар бар, әлі? Мен жан жүгін, бақ, мана, әй. Бегенесің? Бегенесің тау жүхлара бақынан? Тау жүхлар көп-көп ояппай бар, не білесің? Көп-көп ояппай тау жүхлар. Сон бізе емірта жүхлай жақлар. Кирихан, сон сона емірта жүхлай жақлар олар, өлі? Сон анасы пішілі жек Кирихана емірта жақ, өлі? Ашай жан, севесің емірта жақ? Кирихан, емірта жақ севесің? Кирихан, севесің емірта? Сон мен сонай емірталы өтмек епачам, өле, Кирихан? Өле? Еуқсы башқа бір шеп епачам. Қо-қо-қо еппай тауы жоқлар, өле? Семінділер ұсылары аш кетіп. Енді ұлмасы үйір қачай ақышын, олар бектерілер ашыларына сон шықмай істе жеттілер. Кетейік әні? Тікаранжық бақтық. Тікаранжық бақтық әні кетейік өле? Сон даң келер, киярын даң келер, өле? Балабан тау жоқлар өлі, Кирихан, қорқмайсын олардан. Қо-қо-қо еппай тау жоқлар өлі. Қаны, юр бақақ емір тачық бар, елсі, юр?
Ана бахаах юм таж бат. Ана тапта бурдичек. Бурдичек. Киваш синий сона. Мы. Эн керек китмей, чүнки олар энди ашадылар энди. Шинде олар стерлер. Шинде олар стерлер чыкмая биздин арбыздан. Хораз да баха жахар. Ба, Герехан, Герехан баха бу хораз, баха балабан сөйл хораз. Кукарику япай хораз, эле, Герехан? Герехан хоркман олардан, эле? Герехан, бахмана, хоркмайсын, Герехан. Герехан, хоркмайсын. Сон абында, Герек сужук олардан хорма, эле? Богдай жықта сон Герехан. Ана, Элмаз жықта келді. Кел, Элмаз жық, кел. Кел, Элмаз. Яваш, яваш, чықпасын тауқылар, Элмаз жық, яваш. Қапы ашпа, онда тауқылар. Біз бақамыз бұнда қорозден тауы жықлары. Бақ насы қороз, бақ? Қороз насын, балабан, Герехан, бақ. Герехан, бақа бұл қорозы, бақ. Кукареку япай хорос жоқ, кукареку япай сабақтан. Йосы татар жау кукарек вчера. Ачма, ачма, Элмазы, да, ачма. Николай Шинчха жақлар. Мен сана дедім, юр бізден тау жоқлара дерек аш. Дереган бұнда бақай. Огрине. Тау жоқлары хоразлары бақай, әлі? Не істейсін? Кірмек істейсін, қорқарсын ішіне, олардың ашылары бітті енді ішіне, олай башылары, аяқлары, енді башыларлар чимжіклеме, юрніс. Юрніс, чүнкі кірмейін керек мейін, аш верен сон кірмейін керек. Кел, Герехан, о тараптан дегіл, бұ тараптан. Кет, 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 чекіл, Герехан, дұра, бұ тараптан, кеч, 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 кеч. Элмаз тут қызым апчынағы? Қапатайық чықмасынлар өле, Герехан. Әне бір өмірта. Бір өмірта жық. Бабаң сұйу. Күнеш чық чық. Әне өмірта жық. Құрмама, яш қызым? Синепас, синепас, синлар хорасын, әлі? Сені күзіклер сенің аяғына, сон көрерсін. Сон көрерсін пармағына күзіклесе. Яқшы, олды, олды, яқшы, олды. Чита! Чита, мама, чита! Чита, кел, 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 кел. Не қорқытасын сен, Элмазы, чита? Обеллей сенде аш бар, оншыңында чапай. Герехан, ке бұнда, ке бұнда? Ке бұнда? Ей, анда кетесен. Харабашты сен ардынан кетей бақ, Герехан. Харабаш чекіл оғымден. Кеті харабаш оғымден. Кер. Біші олмаз, біші олмаз, қорқма. Қорқма мен бұнда. Екла жан шынде. Кит, харабаш. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Элмазы қоярсың бұны анда? Мен... Ана тіліне... Балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.